Nyob zoo na, ntawm no ces peb kuj tuaj rau thoob Nas Mis lawm os. Ces wb ib tug tij laug nyob rau Mes Kas nkawd niam tus dab laug na nyob rau thoob Nas Mis no nws twb muaj 100 xyoo lawm na, ces hnub no nws kuj tau tag sim neej lawm ces twb xiam rau hnub 27 lub hli no, hnub 27 lawm na, ces hnub no twb yog 30 lawm. Ces kuj hnub no kuj yog qhua txws tag kis ces kuj yog sam sab na yom, ces hnub no peb kuj tuaj txog kiag lawm os. Ntawm no ces peb kuj tuaj txog kiag lawm na, ces los peb saib ua ke na. Peb tuaj txog ces peb kuj los quaj me ntsis tas ces lawv kuj rau mov rau peb noj ces peb twb noj mov tas lawm na, ces ntawm no ces peb kuj rov qab los nyob rau ntawm hauv tsev hauv no. Ces los peb saib ua ke os. Ntawm no ces kuj yog tus nyab no ntshe yog lawv kuj nyob rau ib koog no, zoo nkaus li koog no xyov yog Hmoob muaj Hmoob los tsis muaj peb tsis paub li na, tab sis mas ntxim li yog lawv los nyob tshiab ces neeg kuj tsis coob heev thiab os. Ces cov poj niam los kuj tsawg tsawg tas zog na. Cov poj niam los ntshe pab mas muaj li kaum tawm leej los kuj cov pes tsawg leej li, ntxim li muaj li kaum tawm leej xwb na cov poj niam na. Ho cov txiv neej los kuj coob tsis heev thiab os. Tus dab laug ces yog tus no na, nws twb laus no tab sis daim duab no ces lawv kuj hais tias nws twb thaij tau muaj 10 lub xyoo no na, tus nyab kiag hauv tsev hais li na. Nws twb thaij tau muaj 10 lub xyoo los no lawm no ces saib kiag tus qauv ces yeej laus laus tas zog lawm na. Laus laus tas zog ces yeej nyob tas koob tas hmoov lawm ces nws thiaj li tau tso sawv daws tseg os. Ces qhov no kuj yog tias neeg tsis coob na, neeg tsawg tsawg li no xwb. Neeg tsawg tsawg ces tsuas muaj thaj tsam li 10 leej los kaum tawm leej poj niam nyob rau sab tom tsev ua mov xwb, ho nram tshav puam sab nrad ces kuj muaj tus puav txiv neej kuj tsis coob thiab. Hnub no kuj yog hnub qhua txws kiag tab sis ntshe lawv kuj ho nyob nrug deb kwv tij neej tsa ces neeg thiaj tuaj tsis coob na. Ces peb kuj tau nrog tus nyab tham no, tus nyab kuj hais tias nkawd txiv kuj yug tau nkawd ib leeg tub xwb no na. Nkawd txiv kuj yug tau nkawd ib leeg tub, ib tug muam los. Nkawd txiv kuj yug tau nkawd ib leeg tub nyob teb chaws no, ho yug tau ib tug muam mus tim ub lawm xwb ces kuj tsis muaj pes tsawg tus nus muag no na, tsis muaj pes tsawg tus kwv tij, ces neeg thiaj tsawg tsawg li no na. Txiv yug tau tsawg tsawg tus nus muag ces thiaj no na. Ces ntawm no ces kuj yog nkawd nkaus xwb, nkawd txiv yug tsis tau pes tsawg tus, yug tau ob tug nus muag xwb ces ib tug kuj pais, tus muam kuj pais rau Mes Kas lawm ces tus nus kuj nyob teb chaws no xwb. Neeg thiaj tsawg tsawg li no tsis muaj coob thiab thaj tsam no los tej zaum neeg kuj nyob nrug deb ob cag ob ncig tag lawm. Ces peb kuj yog nyuam qhuav tuaj tshiab xwb thiab na. Lawv lub zos no kuj tuaj tuaj thiab tab sis peb kuj tuaj mus rau sab Los Xaus sab Thaj Khej nrad ces tsuas dua kev xwb. Ces peb kuj tsis tau los ib zaug hauv lawv lub zos no kom paub tej kwv tij neej tsa hauv no li thiab na. Ces peb kuj yog hnub no kuj yog xeem tuaj nrhiav lawv xwb na. Ces lawv kuj ntshai tsam peb tuaj nrhiav tsis tau lawv thiab. Lawv kuj ntshai tsam peb tuaj nrhiav tsis tau lawv thiab ces lawv kuj ib sij hu xov tooj ib lwm rau peb thiab ces peb thiaj li tuaj nrhiav tau lawv os. Peb thiaj li tuaj nrhiav tau lawv ces kuj yog tias lawv nyob tsis deb ntawm kev yas no na, ncaim kiag ntawm kev yas tom ntej no xwb ces lawv twb nyob kiag ntawm no lawm na. Es tawm plaws ntawm kev xwb ces twb pom tsheb pawg lug thiab neeg nyob zom zaws no ces peb thiaj los nrhiav tau na. Neeg ces kuj muaj txij li tej nej pom no xwb na. Ces hnub no kuj yog ib hnub hauv qhua tab sis neeg tej zaum lawv kuj ho nyob nrug deb tej kwv tij neej tsa ces neeg thiaj ho tau tsawg leej tsawg tus li no ces thiaj tsis muaj neeg coob na. Ces ob tug txiv qeej ntawm no ces lawv kuj tau hu tshaj paj taub tias ob tug txiv qeej ntawm no ces yog muam phauj ob tug no, kom muam phauj los nrog saib thiab. Ces lawv kuj tau tshaj paj taub li ntawd na. Ces los peb saib ob tug me tub hluas hluas no taug qeej ua ke na. Ces kuj muaj ob tug me ntxhais los ce npias rau nkawd haus thiab, muaj ob tug me ntxhais kuj nqa phuam los so nkawd cov hws thiab os. Ces tej qeej nruas no nws kuj tsis zoo muab tso rau hauv tej vaj tej tsev thiab, yog li ntawd ces kuv kuj yuav tau muab cov suab qeej suab nruas no nws kaw suab thiab. Ces kuv kuj los tham lus rau xwb, kom tso rau hauv tej tsev no los nws ho muaj qhov kom mloog tau los yog zoo mloog thiab. Ces cov tub tshuab qeej no kuj yog pom zoo nkaus li yog muaj plaub leeg tab sis kuj yog cov tub hluas hluas xwb na. Ces cov poj niam ces kuj yog cov es pom tuaj ntawm no ntsia pom tom no xwb na, cov poj niam ces tsis muaj pes tsawg leej li os. Ntawm no ces kuj yog lub ntees no ces kuj yog dab laug Vam Xab Yaj no na. Dab laug Vam Xab Yaj nyob rau Thoob Nas Mis na. Ces kuj yog wb ib tug tij laug nkawd niam tus nus no na. Cov tshuab qeej cov ntaus nruas ntawm no kuj yog tib co hluas hluas xwb na. Ntawm no ces ob tug ntxhais no kuj tshuab ib lwm qeej no ces ob tug ntxhais no yeej los ce npias rau nkawd haus thiab kuj los nqa phuam los so nkawd cov hws thiab na. Yuav tsum ua no thiab cov tub no lawv khwv khwv tshuab qeej li, muaj hluas nkauj los so lawv tej hws thiab lawv thiaj li muaj zog tshuab qeej thiab muaj zog dhia qeej na. Yog tsis muaj cov ntxhais no los so hws thiab nqa npias los lawv haus no ces lawv kuj taug qeej sab sab tas zog ces kuj ho sab sab lawv tsis muaj qhov kom es lawv ho muaj siab los tshuab qeej thiab na. Muab so ob tug tub tshuab qeej thiab muab npias rau nkawd haus thiab so nkawd hws tag lawm ces kuj yuav tau mus so es tus txiv nruas ntawd hws thiab nqa npias rau tus txiv nruas ntawd haus tib si na. Muam phauj ob tug txiv qeej ces kuj yog tshuab qeej ntev kawg nkaus li na, tawg qeej tom no tas mus tawg qeej sab tod. Lub no kuj yog tias peb nyob deb deb tas zog na, peb nyob deb deb ces peb nyob puag pem Pham Mwas thiab Mwas Kauj puag pem pem tuaj na, ces twb yog hais tias hnub tuaj kiag rau hnub qhua txws lawm xwb na. Ces kuj cov tij laug lawv kuj hu tsis laib wb, yog li wb mus ua teb lawm ces hu tsis laib wb thiab ces thiaj li tuaj tau lig na. Ces hnub no twb yog qhua txws lawm ces wb twb npaj tsis laib ces tseem kom cov tub lawv npaj txhua tsav txhua yam tib si ua ke, npaj kom tiav hlo ces tuaj tos kiag wb ces peb tuaj lawm xwb na. Ces lawv npaj kom tau txhua txhua yam ces nyiaj ho raug li cas no los tus tij laug nkawd kuj muab tau 300 los ces ho mam muab tej nyiaj ntawd coj los ntxiv rau tom qab na. Ces nyob zoo nej os, peb mam sib ntsib dua lwm daim clip nawb. Tsam no peb kuj tuaj txog ces twb yog tav su lawm os.